Malɛ ji̱ gɔal Kuɔth, ci nɛ nyɔk kɛ cul jɔk kä Nuer Sabbath School Ministry ɛn lät kɔnɛ, canɛ new quarter, canɛ jɛ tok cɛ mëë ci kɔnɛ liŋ pan kä cäŋ in jul. Canɛ tekɛ introduction mi gɔaa lɔŋ kä bok in cɔali Mark. Bok Mark kɛ jɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ ca kɔn la ram min in kui̱cɛ gɔ̱r, kɛnɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ thöl kɛ tukdɛ mëë tuɔɔk rɛy lat rɛy puɔth ini. Cɛ wä duaar rɛy jal i̱ tëë thi̱n. A dhorak cɛ rɔ wä bar. Mɛ kɔn bä tëë kɛ tëë kɔn rɔ dan a bar kɛ kɛ. Walɛ wä kɔn kä cäŋ rɛwdɛ, Monday. Kä Monday ruacɛ kɛ ɣöö a second chance. Second chance, baŋ rɛwdɛ. Kɛ thok Nuɛri gua baŋ te rɛw, baŋ te rɛwdɛ. So thaŋ gueth ni rɛy tekä, dɔ̱ŋ dee raan a commit or di raan duɔ lɛl, dɔ̱ŋ bi raan fail. Kiɛ tëë nɛy cikɛ mëë kua remember mëë ta̱a̱ Gambɛl tok nɛy gɔ̱a̱r kɛ thok buny. Cɛ class nhiam cɛ fail, so I have to repeat first grade. So tëë ti ŋuan ti la tuɔɔk rɛy tekä ti dɔ̱ŋ bi raan fail kɛ bi raan kɛ remember. Ɛn ɣöö dɔ̱ŋ ca ji̱ moc kɛ second chances. Dämandan ni Mark ca moc kɛ second chances guamɛni. Thiec in ca kɔn kulɛ thiec kɛ jɛ kä piny dɛ guamɛ ca wä consider a time when you or a friend failed and were given a second chance. How did that experience change you and those who helped you? How did it modify your ministry to other? Ɛn ɣöö carɛ mi ji̱n yɛn a mɛth bi tëëk kɛ gua̱a̱th mi cia kɔn thöl kɛ jɛ. Kä ca yɛ nyɔk kɛ muɔc kɛ baŋ ti kɔ̱kiɛn. Cɛ tëkdu, cɛ gɛr di mi ce̱tkɛ nɛmɔ. So Kuothdan, Kuoth mi la kɔn a käm second chances. So cäŋ rɛwdɛ jɛn banɛ liŋ ɔnɔ, kä ciök rɔm kɔn kɛ wi̱dan cɛ mëë ci kɔn liŋ pan. Tuk kɛ tok Yecu latdɛ, ji̱ kɔn kä Mak ciök 1, bɛth in 14diɛn kɛnɛ 15diɛn, but ko cɛn time di cɛn bi lɛ naŋ alɔŋ, bä dämandan ni David. I̱ canɛ jɔwdɛ liŋ pan kɛ kɔn jɔwda liŋ ni ciaŋ, kä luäk kɔn bä ko team dɛ jɛ loc lesson ni ti̱ti̱ ɔnɛ, chance mi gɔaa alɔŋ kä kɔn bä ko bi kɔn nɛy tin ci time diɛn ci thop, kä ci kɛn ɛ dedicate ɔ bi kɛn kɔn luäk. Ko bi thuk Kuɔth ti gɔw ti bikɛ cop kä kɔn dor mi cɔal i̱ Nuɛr kɛ thokdan ɛ banɛ jɛ kuɛn. Tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ puɔ̱th mi di̱i̱t. So brother David, tɛth lɔcda ɛlɔ̱ŋ kä ci nɛ i̱ ciöl jɔk, ko bi nɛ bi luäk ko banɛ cäŋ rɛwdɛ. Ɛn second chance ɛn käm Kuoth ɛ kɔn banɛ jɛ bi liŋ. Gɔaa sister Nyawan, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱n ci nɛ i̱ ciöl kɛ jɛ. A lɛp tekɛ Kuoth ko ci kɔn nyɔk cop kä cäŋ in rɛwdɛ dee juɔkä. Ya, ce̱tkɛ mëë canɛ lat ro̱o̱dan kɛ cäŋ in kɛl in. Ya, ŋi̱i̱c kɔn ni min ca gɔ̱r i̱ tuk thuŋ ti gɔw kɛ jɛn juɔk ɛmɛ kɛɛliw. Ya, ce̱tkɛ min canɛ lat ro̱o̱dan ɛn ŋi̱i̱c juɔk kɛnɛ mɛ ci kɔn cäŋ nhiam ci kɔn liŋ. Ce̱t mëë ci kɔn lat ro̱o̱dan kɛ gua̱th ci wen do̱ bi kɔn da̱a̱k gua̱th da̱ŋ rɛw mɛ nhiam bi kɔn ram min gɔ̱r bok. Bi kɔn ruac kɛ kui̱dɛ. Kɛ ka̱a̱th ni diɔ̱k in ci duɔth jɔk lɛ do̱ bi kɔn ruac kɛ thuk kɔ thuk gɔw ta̱a̱ lat kɛ kɛ jɛ. Kɛ kui̱c mɔ, bi kɔn wä kä cäŋ in rɛwdɛ. Cäŋ in rɛwdɛ mɛ lat kɛ kɔn thi̱n, lat kɔn baŋ ti rɛwdɛ. Cäŋ kɛɛli kɔn liŋ ci Jɔ̱ɔ̱n Mak cɛ thöl ko cɛ rɔ gua̱th jɔk. Rɛy naŋ thun Kuɔth ti gɔw raar cɛ tok kɛnɛ Puɔl kɛn Barnabas. Cäŋ rɛwdɛ bi kɔn lan mɛn ci Kuoth nyɔk lɛn cɛ di mɛn ci kɔn cuŋ rɔɔdan ni ɣöö la kɔn thöl kä ŋuɔ̱t la Kuoth kɔn moc baŋ ti rɛwdɛ. Baŋ ni rɛwdɛ lot kɛn ŋu guamɛ kä Jɔ̱ɔ̱n Mak. Kä lot kɛn ŋu kä kɔn. Ɛ kɛn kɔn ti diaal lat banɛ kuën kä Lät Jaŋ ciök kɛn 15diɛn. Kuɛ la bɛth 36 a wä kä 39. Mɛn ca lat kä ciök 36 wä 39 lar jɛ nɛnɛ. Canɛ jɛ kam liɛŋ ben gɔaa. Cɛ lar kɛ kɔn ni̱n cu Puɔl Barnaba jiök i̱ ber kuanɛ lo̱c jɔk. Ban dämanä kɔn i̱ guil rɛy wi̱i̱ni diaal i̱ ca ruac Kua̱r ni Yecu lat thi̱n. Kä banɛ ta̱a̱diɛn wä nɛn. Kä cu Barnaba dhia go̱r ɛn ɣöö bikɛ Jɔ̱ɔ̱n in cɔal i̱ Mak naŋ kɛ kɛɛl. Kä cu Puɔl ɛ lar ɛn ɣöö cikɛ ram min cikɛ ba̱ny piny kä Pampilia bi naŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kä kɛn wä lätdɛ kɛ kɛɛl. Kä cu kamdiɛn tekɛ gak a cukɛ rɔ da̱a̱k. Cu Barnabas Mak naŋ kɛ jɛ kɛɛl, kä cuɛ wä ket yim kɛ riey. Kä cu Puɔl Silas mɛk, kä cuɛ jiɛɛn, kä cu ji̱ ŋäthä ɛ lath rɛy puthä Kua̱r ni Yecu. Kä cuɛ wä kä Syria kɛnɛ Cilicia, bumɛ duël Kuɔth. Ya, cɛ ri min ci kɔn liŋ, ɛ kɛnɛ kä bɛth 36 wä bɛth 40. Go̱o̱r kɔn liɛŋdɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛn yɛn cɛ ri min canɛ nyɛli second chance kiɛ baŋ ti rɛwdɛ. Rom rɔw nith. Jek Mak jek kɛ baŋ ti rɛwdɛ i̱di. Ca thuk Kuɔth ti gɔw nyak min nyɔk min naŋ kɛ raar. Ce̱tkɛ mëë ci jaak Yecu jiɛɛn kɛ ɣöö bikɛ ruac Kuɔth bi kɛn ɛ wä lat wi̱i̱ni tëë cakɛ jäkä thi̱n. Ci gua̱a̱th nyɔk ɛ ben kɛ ɣöö bikɛ nyɔk ɛ jiɛɛn. Bikɛ nɛy tëë ci kɛn lat thuk Kuɔth ti gɔw bi kɛn kɛ wä nyɔk kɛ guil. Tuɔɔk Puɔl kɛ nhiam kä ruac ɛ ca gɔ̱r gua̱a̱m kɛ lɛ ja̱a̱ŋni. Jiök kɛ Barnabas i̱ dämaarä. Ban ku loc ni jɔk gua̱a̱th ëë ci kɔn thuk Kuɔth ti gɔw lat thi̱n bi kɔn nɛ Kuɔth bi kɔn kɛ wä nyɔk mi guil kɔn kɛ. Ɛn wanɛ wa cu Barnabas ɛ tuɔk kɛ mi lɛt ɛ jɛ Puɔl ɛn ɣöö bi kɔn Mak ku nyɔk ni kɛ naŋ kɛ rɔ̱dan kɛɛl. Mëë dan Mak naŋ kɛn ɛn wanɛ mɛ. Mëë cikɛ wä ci Mak rɔ ri̱t in dɛɛr mi. Ɛ wä luny ki Jerusalem. Mɛni mëë ci kɛn ruac in lat kɛn ci kɛn wä lat mɛni thuɔ̱k lat yɛn ci wä luny jɔk cikɛ luny Jerusalem. Mɛ dee kɛ luny jɔk ɛ ci Puɔl nyɔk lat bi na wä kɛ Mak kɛɛl. Ci Barnabas nyɔk lat na wä kɛ Mak kɛɛl. Ba ruac in ci Puɔl lat ɛ jɛn ci kɔn nyɔk mi kuɛn kɔn mi ɣöö ram mi ci kɔn kɔn ba̱ny piny ni ci kɔn dee naŋ rɔ̱dan kɛɛl nyɔk. Diɛ wä jɛ riet mi dee kɔn liŋ guäth ni ti nyin ŋuan ko mi tiɛɛk mi cia lat jɛn raan ɛ jɛn gua̱a̱l jɛ rɔ̱dun nhɔk thin. Dɔ̱ŋ bia wä cuc kɛɛl mɛn bi gɔɔydun bi lɛ wä ben kɛɛl. Mi ci rɛ wä bɛc mi cia cuɔc lɔ dɔ kä ci raan rɔɔdɛ wä guath cɛ ji̱ wä ba̱ny thi̱n. Cäŋ bɛ lɛ lɔ gɔaa lɔ dɔ lɔc la jiɛk kɛ jɛ ko cɛ ji̱ ba̱ny wä mi bi lɔ cuc kɛ mɛn lɛ di. Ba rɛ lat thun Kuɔth gɔw ce̱tkɛ mɛn ci kɔn nyɛl. Gua̱th ëë ti jak thi̱n mëëdan bɛcɛ cɛ thiak ɛlɔ̱ŋ cɛ rɛ ni kɛ gua̱a̱th di kɔn thi̱n ɛ buɔ̱ŋ wut ɛ bä tëë ni kɛ rikɛ. Koc Mak rɔɔdɛ gua̱a̱th jɔk mëëdan ci Puɔl ɛ lo̱k kɛn ɣöö bikɛ wä kɛ jɛ kɛɛl. Mi kɔn guic kɔn mɛn car Puɔl ɛ dɔ̱ŋ yɛn cop lɔcdan kɔn diaal ko ɛ cuɔ̱cɛ mëëdan. But cɛ wä ba̱nykɛ. Dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ pa̱a̱r ɛn mëë la tuɔɔk kä ji̱ kɔaar Yecu gua̱a̱th lat thuk Kuɔth ti gɔw thi̱n mëëdan. Ɛŋu bɛc thi̱n ɔ canɛ mɛn kuën kä ji̱ Kɔrinth thi̱n, rɛwdɛ ciök kä 11. Canɛ Kɔrinth rɛwdɛ ciök 11 canɛ mɛ lɛp. Kuɔ la bɛth in 23 diɛn. Wäni kä 28. Min ca lat thi̱n jɛnɛ. Ca lar ɣöö nɛnɛ ji̱ Kɔrinth rɛwdɛ ciök 11 bɛth 23 wä kä 28. Jɛnɛ kä kɛn kɛ lat Kritho. Ɛ ruac ce̱tkɛ ram mi ci yɔ̱ŋ gɔaa ni ɣän. Kä duundɛ ɣöö ci lɛn ɣän ɛlɔ̱ŋ. Kä ca yiɛn ni kä ti nyin ŋuan kɛ yɔ̱t ti ca kuɛn kä thia̱ŋni lia̱a̱ guäthni diaal. Guäthni da̱ŋ dhieec ca moc yɔ̱t ti 309 ɛ ji̱ Juudh. Kä gua̱thni da̱ŋ dhieec ca moc yɔ̱t ti 309 ɛ ji̱ Juudh. Kä gua̱thni da̱ŋ diɔ̱k ca duec kɛ kɛni, kä ca bök kɛ pɛm kɛ kɛɛl. Gua̱thni da̱ŋ diɔ̱k cu mɛrkɛp tööl kɛ wɛɛr kɛnɛ cäŋ dɛɛr luakä rɛy baar. Mi cäŋ ci ɣɔn kuɛn kɛ lëw ni bɛth in dan 28 lɛ dɔ̱ ŋäc kɔnɛ ɛ ɣöö ŋu lut nɛmɛ jɛ mɔ. Ŋäc kɔnɛ ŋu lut nɛmɛ jɛ mɔ. Gua̱a̱th in naŋ thuk Kuɔth ti gɔw raar thi̱n mëëdan ɛ Barnabas kɛnɛ Saul. Kiɛ kɛn jaak diaal wä kɛn gua̱a̱th in dan. Kap kɛn rik. La det kɛ ni jɛ ti bɛc bɛc. Thilɛ mi thiak. Kɛ kui̱c mɔ mi cia jal kɛɛl rɛy matdɛ kɛɛl lɔcdun la tɛthɛ. Kɛ mi cäŋ bia cuuc kiɛ bia gɔw. Lɛ do̱ bɛ jɔɔc ti yɛn kɛɛl rɛy matkɛ. Ala lat kä ɣöö bi na lɛt kɛɛl ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ kɔaar Yecu kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Lɛ do̱ bi ram ɛmɛn nɛmɛ lat, bi ram ɛmɛn dɔ̱diɛn lat. Bi ram ɛmɛn nɛmɛ lat, bi ram ɛdɔ̱ŋ min dɔ̱diɛn lat. Duundɛ ɣöö Cäŋ ni mëë Puɔl lat inɔ lɛ do̱ cu Barnabas guɛl kɛ jɛ. Ya ca lar gua̱a̱ mɛ kä Sabbath School ɛn ɣöö mëë guɛl kɛ Barnabas ɣöö Barnabas cɛ guic i̱ ŋuɛ̈t ɛmɛ te rɛydɛ kɛ lua̱ŋ mi tekɛ jɛ. Te rɛydɛ kɛ lua̱ŋ lɛ do̱ mi tekɛ jɛ mi dee la duɔ̱ɔ̱r. Mi cäŋ dee tuɔɔk i̱ dee naŋ. Guicɛ jɛ dee ŋua̱ŋ mi tëk rɔɔdɛ wä gɛr a dɔ̱ŋ bɛ lat Kuɔth. Ɛ jɔc lua̱ŋdɛ rɛydɛ mɔ lɛ do̱ bɛ lua̱ŋ kɛ mi lɛt jɛ kui̱c mɔ cu Barnabas cu Mak cu naŋ. Cu Puɔl nyɔk moc kɛ ram mi dɔ̱diɛn cual i̱ Silas. Cu kɛn cu wä ala jäl kɛn gööli cikɛ gua̱th in wäkɛ thi̱n kɛn kɛ Yuda. Ya cäŋ ni mɛn ka̱n a lat piny kɛɛliw ɛn ɣöö ɛŋu mɛ Barnabas ɛ Mak ɔ wä bikɛ wä kɛɛl. Jɔɔc ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn cɛ lua̱ŋ lɔ do̱ cɛ nɛn rɛy Mak ɣöö dee a lɛt tun Kuɔth ti gɔw ruaŋ kɔ ruac kui̱dɛ mɛn i̱ walɛ ɣöö cɛ Mak bo̱nh ɣöö bɛ ruac Kuɔth. Lɔ do̱ ba lɛt ruac Kuɔth mi bum mi bi ji̱ Rom bikɛ gɔ̱a̱r ruac gak mɛ wä kɔn lɔ kuɛn ɛn tɛn cualɛ Mak. Min gɔaa lo̱ŋ thi̱n. Ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛ dee gat da̱rɛ wä piny thi̱n ɛ kɛn a jɛn gua̱a̱th in jɔak ɛ ba Mak kɛk thi̱n. Kärɔa rɛy ruac Kuɔth in cak. Ŋotdɛ ca Mak ca kiɛ guäthni ti kɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋot jak Yecu ɣä kɛn kɛ wä nhiam kɛ ɣöö bikɛ thuk kɔth bi kɛn kɛ wä lat. Ɛn ɣöö bi Mak luny lät wä kɔn cɔl ɛ baŋ ti rɛwdɛ. Tëë gua̱th ŋuani ca kiɛk thi̱n. Ɛ kɛn gua̱th ɛ tɔ̱ ɛn tɛɛ bi kɔn kuuth thi̱n ɔ. Kɛ ɣöö ben thi̱n ti nhiam tin pay kɔn ɛ kuɛn kɛ lät jakni mɛni Korinth. Lat kɔn ni lo̱k Mak, lo̱k Puɔl kɛ Mak. Kɛ kui̱ kä mëë ci tuɔɔk kä jɛ nhiam. Mɛn ɣöö ci kɛn cop kɛ ɣöö bikɛ ro̱diɛn da̱a̱k. Nɛmɛ tuɔɔk kɛ ɣöö ci Puɔl ruac yɛ ci tuɔɔk ni kɛ nhiam kä Mak lɔ do̱ cɛ lo̱k bat ŋotdɛ cu Barnabas cu Mak cuɛ naŋ. Ta̱a̱ ca Mak naŋ kɛ jɛ mɛ. Ɛŋu cɛ nööŋ rɛy tëë kä Mak? Ci Mak ben loc lät ɛ puc ruac cɛ kiɛ buɔ̱m ɛ ca nɛn ɛ Barnabas rɛy Mak. Ca jɛ ŋua̱dɛ. Cɛ lɛt. Ci Barnabas, ci Mak ca lɛt tin Kuɔth ti gɔw thuɔ̱k. Ɛ guac kɛ mëë nhiam ëë ca kɔn guic ɛ Puɔl rɛydɛ. Min ni Korinth, ji̱ Kolothi kuɛn. Ciök 4 bɛth 10. Min ca lat thi̱n kä ciök 4 bɛth 10. Ca lar nɛnɛ gua̱a̱th in ca Mak nyɔk mi kɛk ji̱ thi̱n. Ca lar nɛnɛ kä Aristarkis mi ca yiɛn kɛ kɛɛl kɛnɛ Mak gat way Barnabas ner kɛ yɛ. Mi wä Mak wä ben kä yɛ, ɛn cä yɛ la ruac kɛ kui̱dɛ ni wän. Nyuɔɔrɛ jɛ. Ɛ Korinth, ɛ ji̱ Kolothi, ciök 4 kuɛ la bɛth in 10-iɛn. Go̱r kɔn ɣöö bi kɔn gua̱a̱th ca Mak nyɔk mi kɛk ji̱ thi̱n. Bi kɔn nyɔk mi nyɛɛl kɔn. Dee Mak ca kɛk ji̱ thi̱n wanɛ. Kä ŋa̱ ruac kɛ kui̱dɛ mɔ. Ɛ ni in jak ëë laarɛ i̱ cɛ dee ja̱l kɛɛl kɛ Mak mi cikɛ wä ba̱ny piny mëëdan. Ɛn täämɛ ci Mak jɔɔc ɛ lar mi ci com ni kä thiec ji̱ni kɛ kui̱ ruac Kuɔth. Ɛ cu Puɔl warɛga gɔ̱r jɛ ci Kolothi gua̱a̱th ɛn cɛ Mak yɛ kä thi̱n kɛ ɣöö bikɛ Mak bikɛ ni nyuur ɛ gɔaa. Ɛ lɛ tun Kuɔth ti gɔw ci jɛn gua̱a̱th mɛ kärɔa ca Mak kɛk thi̱n. Kuɛn ɛ Timothi rɛwdɛ ciök 4 bɛth 11. Timothi rɛwdɛ ciök 4 kuɛ la bɛth in 11-iɛn. Ca lar i̱ ɛ Luk kärɔaadɛ tekɛ kɛɛl ɔ. Kɛn ni Mak kä nööni jɛ kɛ ji̱ kɛɛl. Kɛ ɣöö derɛ ben luäk kɛ latdä. Ɛŋa ruac ɛn gua̱a̱mɛ? Ɛ Puɔl. Cɛ ruac kɛ ji̱ Kolothi kɛ kui̱ Mak, kä cɛ wä ruac bä kɛ Timothi kɛ kui̱ Mak. Kä ji̱ Kolothi tëë mi ci kɔn nyɛl ni̱n kam maarä Barnabas kɛnɛ Mak. Cɛ jɔɔc Mak gula gat way Barnabas. But mɛn ca lat i̱ jakä kä ɣöö bikɛ rum kɛn Barnabas. Kɛnɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ciɛ da̱a̱ kui̱ maar kädiɛn i̱ kɛ ɣöö kɛ nɛy ti maar. Ɣöö nhɔk Barnabas ɛ kɛ ɣöö maar kɛn. Duundɛ ɣöö cɛ jɔɔc ca gɔ̱r i̱ ɛ ɣöö cɛ lua̱ŋ lɔ do̱ cɛ nɛn rɛydɛ. Mi dee rɔ lot kɛ ɣöö bɛ thuk Kuɔth ti gɔw bɛ kɛ wä lat kɛ gua̱a̱th in te nhiam. Lɔ̱ŋ ɛmɔ cɛ ben jɔɔc la thuɔ̱k mɛn i̱ Puɔl puɔ̱nydɛ lɔ do̱ cɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th in kuɛn kɔn mɛn ca gɔ̱r Puɔl kä Kolothi kɛnɛ Timothi lɔ do̱ ci kɔn kɛ nɛn ɣöö Cɛ mak, cɛ giɛk nɛy ti gööl ti ŋuan la ca giɛkɛ kɛ lat in cɛ jɛ kä thi̱n. Ciɛ jɛn guamɔ kärɔadɛ. Min ni Pilemon, ciökä Pilemon ciökä 1 bɛth 24, min ni jɛ kuɛn. Kiɛ Pilemon ciökä 1 bɛth 24. Min ca lar thi̱n, jɛnɛ. Ɛ jɛnɛ amɛn Mak, kɛnɛ Aristarkɛs, kɛ Dimas, kɛnɛ Luk. Nɛy tin lɛt kɛɛl kɛ ner kɛ yɛ. Ɛ Puɔl mi ruac ɛ kua̱m nyɔk. Tëë lɛt kɛɛl kɛnɛ ŋa̱a̱n tɛ kɛnɛ Mak. Lat kɔn baŋ rɛwdɛ. Baŋ rɛwdɛ. Mi ci raan ɛ jek. Ɛn tɛ mi ci Mak jekɛ. Ruac ni ŋak kui̱dɛ. Ruac ni Puɔl puɔ̱nydɛ ilar cikɛ dee jal kɛɛl kɛ kui̱dɛ. Ciɛ jɛn guamɔ kärɔadɛ. Liɛŋni min ci Peter lat kä ciökä 5 bɛth 13, Peter nhiam. Ciökä 5 wala bɛth in 13diɛn. Ciökä 5 bɛth in 13diɛn. Cɛ lar nɛnɛ. Peter in nhiam ciökä 5 bɛth 13. Ɛ jɛn i̱ kä ji̱ duɔl a Kuɔth in te kä Babilɔn, min ca mɛk ce̱tkɛ yɛ. Jakä yɛ kä maalɛ. Kä ner kɛ yɛ ɛ gatdä ni Mak. Kɛ ŋuni ca la tɔkɛ kui̱ lunyä Mak lɛt ɛn tɛmɛ kä bɛn ni ti̱ti̱ni. Kɛ ti nyi ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ciaŋ gɛr kä mi gɛy na cɛ tuɔɔk kam Puɔl kɛnɛ Mak. Ŋäc kɔn ɛ Puɔl thilɛ gat mi cɔali Mak. Kä Peter bä thilɛ gat mi cɔali Mak. Duŋni ɣöö kä thieek in ci thieek kɛ kɛ ta̱a̱ ci Mak cɛ rɔ la̱th rɛy la̱t Kuɔth kɛ jɛ. Rɛy di̱t ɛ Peter in jekɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ. Cärɛ kɛ ram mi ci Mak lɛ dɔ̱ ciek ŋiɛɛ. Cɛ lɛt kɛɛl kɛnɛ Mak. Cärɛ min ci Mak cɛ lɛt kɛɛl kɛnɛ Barnabas. Kä cɛ wä lɛt kɛɛl kɛnɛ Puɔl. Ɛ Peter com ni kɛ ɣöö bɛ cɔl i̱ gatdä. Mi ca wä gatdä. Tëëkɛ ti ŋuan lotdɛ, but kɛɛl in jɔc ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ram mi ci cɔl i̱ gatdu. Ram mi thieek yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ thieek maar kä mi di̱i̱t. Rɛy lätni kɛnɛ rɛy ŋɔaani diaal tin cieŋ yɛn kɛ kɛ. Ti yɛn rɛy cieŋkä mi thil riɛk. Mi tekɛ luth mi thuɔ̱k. Ɛ gɔaa. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi guic kɔn ɛmɛ, guic kɔn ɛ kɛn bɛn thi̱ni. Nyuuth ɛ kɔn duɔɔr mi göl mi ci rɔɔdɛ lat. Lɛt ɛ jɛ kɔn ɣöö ŋän ɣöö Mak. Ciaŋ ɛ bɛnyɛ naath piny kɛ jɛ, mëë bɛnyɛ Thɔɔl kɛnɛ Barnabas piny kɛ jɛ rɛy la̱t Kuɔth kɛ run tëë kɔn. Cɛ rɔɔdɛ gɛr. Cɛ lɛ la jɛn ta̱a̱dɛ min tekɛ jɛ ɛn tɛmɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci thoŋ ɛn ni diaal thia̱a̱ŋ kɛ Mak. Ɛn Puɔl puɔ̱nydɛ amäni Peter. Ci kɔn Barnabas dee lɛ lath. Jɛ ram mi ci jɔɔc ilɛt kɛn kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Kɛ kui̱c ɛmɔ a liak tekɛ Kuoth in la nɛy tin kɔ̱kiɛn kiɛ nɛy diaal ɛ moc kɛ baŋ rɛwdɛ. Mi cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ci kɔn lɔcdan pal piny cäŋ ci kɔn thöl kɛ gua̱a̱th ɛ nhiam. Tɛ lɛt Baibol ɛ kɔn i̱ te baŋ ti rɛwdɛ dee tekɛ thi̱n. Kä denɛ mëë canɛ thɔl mëëdan denɛ jɛ lat nikɛ pekdɛ kɛɛliw. Kui̱c ɛmɔ cuɔ̱ŋ bɛ kɔn tɛɛkɛ jɛn kui̱ lɛŋ kä Maak ɛmɛ ɛn ɣöö min gua̱a̱th in ci thöl thi̱n min i̱ ca. Ɛ ji̱n kiɛ mɛɛdu carɛ kä min baŋ tin ca nyɔk ɛ kɛm ji̱ nyɔk kiɛ da̱rä diɛn ɛ ŋi̱c mɔ do̱do̱ mɛt i̱ guic. Ɛ riɛt kɛ rɔm mi dee ni̱n ci tuɔɔk kä ji̱ mɔ kiɛ dee tuɔɔk kä mɛɛdu. Kä mi cɛ tuɔɔk kä ji̱ ɛ duɔ̱ɔ̱m diɛn di luäk ram mi dɔ̱diɛn mi cɛ tuɔɔk kä ci kɔn rɔ̱ da̱r ri̱t kä min canɛ thöl thi̱n. Ci kɔn loc kä min ci Kuoth kɔn nyɔk ɛ cɔl thi̱n kɛ ɣöö ba kɔn nyɔk ɛ ŋɔ̱c kɛ baŋ ti rɛwdɛ. Dee kɔn ta̱a̱ ɛn tuɔɔk kɔn dee raan ɛmɛn car. Ɛ gër mi tëëdi la tuɔɔk. Mak cɛ thöl kä kɛɛl duundɛ ɣöö mëë ca moc baŋ rɛwdɛ. Kɛ ruacni kɛ ti ci kɔn kɛ liŋ thi̱n. Mɛni kɔn bä cɛ lɛ mi dhal Kuoth. Ɣöö liip ni kɔn kä bɛ kɔn moc baŋ rɛwdɛ. Mi canɛ thöl pan kä luny kɔn kä jɛ walɛ ɣöö moc ni kɛ buɔ̱m. Cɛ lɛ mi dak kä Kuoth. Cɛ lɛ mi dak kä jɛ. Kä ci kɔn thölan ci kɔn mi nyɔk tim. Ɣöö gua̱a̱th in bɛ kɔn naŋ thi̱n bɛ kɔn naŋ ni pek in gɔl lɔ jɛ dee kɔn naŋ thi̱n ti mi cɛ di min cɛ dämandan. Ɛ ni John Mark do̱ cɛ nööŋ kä lat tin Kuoth ci gɔw mi thil diw in tɛɛ min ci kɔn mi thil Kuoth ci gɔw. Ɛn ni ɛ baŋ ti rɛwdɛ a lɛt rɛy nɛn Kuɔth ka a lɛt rɛy dan kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ canɛ Kuoth thiec kɛ kɔn moc kɛ baŋ ti rɛwdɛ rɛy thöl kɔn. Palnɛ. A liak ti kɛ ji̱ Kuäär Nhial kɛnɛ piny kɛ wi̱c ni yom. Lo̱c kɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ thaak ci kam kɔ kɛ jɛn cäŋ ɛn rɛwdɛ ni mɛ. Nɛ ŋa̱c ɣöö ci ni kam ya̱c gua̱di̱n kɛ jɔk lɛɛt adun ni maak. Lɔc a tɛth kɛ la naath moc kɛ baŋ lɛ rɛwdɛ kä la ka gɛɛri a liak wee jɛ kɔc lɔc mi di. Lɔc a tɛth kɛ kɛɛl kɔ ŋa̱th cu di cu kuɛɛr ɛn di. Amen. Amen. Ɛ liak tekɛ gua̱ndan. Thank you so much, lɔcdan tɛth. Kuäärä Kuɔth kɛ kɛɛl kɛ kɔn. Kä banɛ lɛ luny jɔk kɛ cäŋ ɛn dɔ̱diɛn kɛ banɛ more information kiɛ ruacni to go. Banɛ kɛ ŋot, banɛ kɛ bɛ liŋ. Bia tekɛ mal.